Selamat pagi teman-temanku. Gimana kabarnya? Semoga semua dalam keadaan sehat dan dimudahkan segala urusannya. Teman-teman, kali ini saya mau memetik daun herbal untuk obat gatal-gatal tenggorokan, obat batuk, bisa juga untuk bronkitis dan masalah-masalah tenggorokan lainnya teman-temanku. Ini nggak tahu apa namanya. Ini tumbuh di kebun bosku Hongkong teman-temanku. Ini itu amat sangat baik untuk kesehatan kita teman-temanku. Ini saya mau petik beberapa lembar untuk saya rebus, karena kebetulan tenggorokan saya itu sedikit gatal-gatal teman-temanku. Takutnya nanti kalau nggak segera diobati, nanti jadinya batuk malah parah teman-teman. Nah, kita sekarang petik ya teman-teman. Gimana caranya membuat ramuannya, nanti saya praktekkan ya. Nah, kita petik beberapa lembar dulu. 1, 2, 3, 4. Kita petik 7 lembar aja teman-temanku. 4, 5. Taruh sini 5. Terus 6, 7. Ini kayak gini loh teman-teman. Saya di Indonesia belum pernah melihat tanaman ini. Ini tuh kalau sudah direbus itu rasanya kalau diminum itu ada sensasi kayak min-minnya gitu teman-teman. Sejuk gitu kalau di tenggorokan itu rasanya tres gitu. Begini tanamannya. Nggak tahu ini tuh apa namanya. Kalau di Hongkong itu apa gitu namanya, majikanku itu nggak tahu teman-teman. Sulit bahasa nih. Nah, begini loh teman-temanku. Gini loh. Ini tuh obat herbal teman-teman. Begini. Siapa yang tahu nih tanaman apa, namanya apa, boleh dikomen ya teman-temanku. Tapi ini sangat bermanfaat teman-temanku. Saya sudah mencoba minumnya berkali-kali dan alhamdulillah gatal-gatal di tenggorokan saya itu sembuh. Nanti kalau nggak diobatin gatal-gatal itu lama-lama akan jadi batuk teman-teman. Karena di Hongkong itu aduh very hot, sangat-sangat panas, musim panas tahun ini. Nah, saya petik 7 lembar teman-teman. Nah, sekarang kita rebus ya, kayak gini loh teman-temanku. Nah, alhamdulillah teman-temanku, saya itu dapat majikan di pedesaan Hongkong. Apa-apa itu tinggal petik buah, apa-apa obat lah, herbal lah, alhamdulillah. Nah, ini saya sudah merebus air teman-teman. Tunggu mendidih, kita besarkan api, kita cuci ya teman-teman. Prosesnya sangat gampang teman-temanku, dicuci bersih. Ini tuh rasanya itu ada kayak min-minnya, enak pokoknya. Caranya gampang sekali. Didihkan air, kita rebus sampai airnya itu menyusut setengahnya. Misalnya kita didihkan air 2 gelas, kita biarkan air itu menyusut sampai 1 gelas, terus kita diamkan sampai dingin atau hangat-hangat kuku. Kalau saya tuh suka yang hangat-hangat teman-temanku. Nah, ini sudah mendidih.
ini nanti kalau sudah matang itu airnya agak kehijau-hijauan, jadi kehijau-hijauan teman-temanku. Gini mudah sekali kita minum hangat-hangat kuku. Wah, di tenggorokan itu terasa nyaman gitu teman-teman, terasa ada kayak angin semilir-semilir di tenggorokan gitu. Ini sangat bermanfaat teman-temanku. Kelihatannya cuman daun kayak gini tapi amat sangat bermanfaat. Insya Allah kalau nanti Tuhan memberikan izin, majikan saya masih mau nambah kontrak kepada saya, masih menginginkan saya gitu loh teman-teman, nambah kontrak lagi, saya cuti di Indonesia, saya ingin bawa ini teman-teman, bibit daun herbal ini kalau di Indonesia saya nggak tahu, nggak pernah jumpa. Di Hongkong ini loh, dulu itu saya nggak percaya teman-temanku, alah masa kayak daun kayak gini bisa gitu kan, saya agak batuk-batuk gitu. Terus majikan saya bilang, Wiwin ini loh direbus daun ini, coba gitu. Oh ya tak coba, wah ternyata benar teman-teman, saya minum berapa kali, 5 atau 6 kali gitulah, itu sembuh teman-teman. Sekali minum itu di tenggorokan tuh semilir-semilir gitu, kayak ada rasa sensasi min-minnya gitu loh teman-teman. Ya udah ya teman-teman, nanti kalau nunggu ini kelamaan, nanti kelamaan videonya bosen lihatnya. Ringkasnya saja teman-teman, kita cara membuatnya ini loh. Ini tuh semisal kita didihkan air 2 gelas, terus kita cuci ini daunnya ini, terus kita masukkan, kita tunggu sampai airnya itu menyusut setengahnya, kita diamkan, kita minum hangat-hangat kuku. Bermanfaat teman-temanku. Sekian dulu ya teman-temanku videonya, semoga bermanfaat. Salam kenal dari saya, Wiwin TKW Hongkong yang hidup di pedesaan Hongkong. Jangan lupa like, comment, and subscribe ya teman-temanku. Terima kasih.